Sahang ciaptehna sungah a mite sihna lam manawh in pai hi. Tua Babylon kihhuaina pan ka kiangah hong pai un ci-in hong sam. Vantung kum 1000 thukhen ni ciang tatsang toten mawh neite thu tokhom mai-ah amau gamtatna bang thukham sawm tawh thukhen ding uh hi. Solo bek hi loin, aw kihual taka Pasian min hong phatsak mah tawh a tanote tungah Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. In tu-in ah neihsa tawh biakpiakna hun hisak tawh in ah neihsa hong kaihkhopsak in ah Nempi le Nu Nuam No in neihsa hong kaihkhopsak le maw. Ciang sum piapna hong neihsak in Nu Muang Nu. Yan nga. Anaya gamla lote a ang buipin khin zo ta hi. Sim le zo mual lo zang lo a buite zo ta hi. Topa aw, kote hong thumna hong ngai hang e Topa. Tang thumna. Kuan le ngun Topa sawltakte ang kute kuai zo ta hi. Ang kai khawng kin hong tung te ta ding en sumpi. Aw. But they do have an international architecture contest to help with the rebuilding of the parts of the church that burned down, the cathedral that so iconic to so many. Itna hehpihna tawh ka nuntaknate uh hong cing hong nei in kem den kote hong biakpa Pasian nong hehpihnate kicingin kal khat sung tawntung Topa aw sepna bawlnate pan nong gualzawhpih khit ciang nangma Samri siangthote dawn thei dingin hih zahta unau teng nong kaihkhop manin a tua lungdam kong ko hi. Topa aw, nangmah inn ah nangmah bia dingin kong pai laitakun ko pumpi kia hi lo nong piaksa sum lak pana nang a dingin kong khenkhiat uh hih sumpite thupha hong piaksak inla, hong khia mimal kim khat ciat tungah Topa nong ciamsa thuphate ngahsak in, mailamah hih sangin tampi hong khia zo thei dingin ka sep ka bawlna tek uh ah thupha hong pia a, na Kha Siangtho nong makaih ding lunggulhin mulan suan dang nei lo ka hon pai it ka Topa Jesu min suangin na khut kuang muanhuai sungah hih sumpite le ka nuntaknate uh khatvei ngap kik ung san kote hong biakpa Pasian aw. Honey from Notre Dame. I wonder if they sold that in the gift shop. As a Catholic, I'm always giving my church a little bit of a hard time. Lungdam hang ei maw. Neisang kaihkhopsakte tung le ngapsakte tung le la makaihsakte tungah nakpi takin lungdam hang. Tuinah a huam thungetna lamah paitawng inla lungdam kohna hi zong, ngetnopna hi zong, ei mimal kim in pulak theih bangin pulak tawng inla eite aitang ngenna Nu Vung in neihsak le maw. Those steps were brought to Rome hundreds of years ago. Marble steps, 28 marble steps. And they were installed in a building outside of Vatican near the city hall of Rome, just around the corner from the city hall of Rome. A huam thungetna i hel ding pulak nop om le pulakna hun hisak ni. Private prayer chapel in this building. It's a prayer chapel that's protected by a wall and two beautiful windows you can look into once you get to the top of the staircase, 28 steps. And the steps had been worn down because pilgrims had been going there and retracing Jesus' steps, kneeling on each stair, saying a prayer, on to the next one. They had worn down, there was substantial roots cut in them. So years ago, they were covered in walnut planks. And people would go there and stuff notes under the planks or make dedications, much the way people would put a prayer in the Wayland way. Ai ve a dang. And this year, or I guess it was a year and a half ago, they got funding to restore Scala Sancta. And they did so. And they took off the wooden panels there covering each step. And now, for a short time, you're able to Ai ve. trace the actual steps on the marble. A dang om lai diam? They allegedly found some blood that they think might have come from Jesus, so they're going to test it. A dang om vat nawn kei le, a sawt lo a US citizen phi dingte zong phawk nin maw. I vekpi in ah tua hong kigente, tua i ngaih a ding ahi zong, Pa Khup Suan nung pai nang lawm hoih a neih nading ahi zong maw. US citizen phi ding khempeuh phi khat ah hong on ngiat nading uh maw. A vekpi in phawk nin, i vekpi in ah zahtakna lianpi tawh khukdin nin ah, a tawpna ko teng thumna tawh huam thunget a mansak hi ni. Itna, vangliatna, minthanna tawh kidim siangtho nungta kong biak uh Topa Pasian, tuni ciang dong na tate Topa nangmah in nong cing nong kem a, a lauhuai pawlpawl panin nong cing kemin tuni na Sabbath ni siangtho a dawn thei dingin cidamna le hunpha nong ngahsak manin lungdam thu kong puak uh hi. Hih tak a hong kun na tanote hoihna phatna cingtakna khat beek nei kei ung. Ahi zongin Topa bangmah man lopi mah nangmah nong itna le nong tatkhiatna sisan na nuntakna a bei donga nong tat na tate ka hih manun, mi manpha vive ka hih manun lungdam thu kong puak uh hi. Ka manphatnate uh Topa nangma adin nong zat ding Jesu na min tawh thakin kong ki-ap kik uh hi. Kote i cidamna ahi zong, ka pumkimna uh ahi zong Topa, tuni ciang dong khutkim khekimin nong koihna hangin lungdam thu kong puak uh hi. Kal khat tawntung sepna bawlna, hawhna ciahna, sangkahnate hitaleh, inn ngaknate hitaleh, ngompih Topa na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Nangmah in Topa na tate hong nusia het loin, cingtak lo himah tase le ung Topa, nong itna in hong len gige in Topa, tuni Tuni-in nangmah tawh lungdam ko thei ding le Topa, nangmah min phat thei dingin na Sabbath siangtho dawnthen nong koih manin lungdam thu kong puak uh hi. Hih hun sungah Kha Siangtho in hong makaih in, a diakin Topa kote kha an hong vak ding pakap mahmah, a muk a kamte hong zang inla, mimal kim a dingin nangmah suazung thukhakna, nangmah sungah kilamthakna hi dingin pakap tawh nong omkhawm ding a thakin hehpih ngenin kong ap uh hi. Bek tham loin Topa, dena a kigen tuai ngaih mahmah zong ka phawk uh hi. Topa, nangmah in a vai khempeuh tavuan hong laksak ngiatin, amah zumvaite kikhin toto loin Topa, hih tengah Topa, a pasal kiang ahi zong, a unau sanggam kiang, a pawlpi mite kiangah hong tung thei dingin, nangmah in a kisam bangbang a hun le a mun zui-in sikin thupha hong tuamsak a, man hong kaihsak ding tuai ngaih vai khempeuh na khut sungah kong ap ngiat uh hi. Bek tham loin Pa Khup Suan nu zong Topa, aw, visa-te a ngah manin lungdam thu kong ko uh hi. Amah hih tek hong pai nading, amah guang pai thei lo ding hi Topa. Nangmah in lawm hoih penpen hong piaksak ngiatin, amah adingin lampi a hong Topa, na tungah lungdam thu hong puak ing. Hih tak tengah a tute Topa, a mote, a makte tawh nuam a sa ngiat dingin pi tungah cidam ludamna le hun pha namkimte hong buahsuksak ngiat ta in. Bek tham loin Topa, US leitangah ka om uh ciangin gam mi suah kul ahih manin Topa, a phi khinsa, a ong khinsate hangin lungdam thu kong puak pha hi. Aw Topa, a phi lai ding, a sawt lo a phi ding, Topa, a min hong lo kim thei lo ka hih manin, nangmah in amaute a omna ciatciat ah hong lawnsakin, a simsau laite a khuak sung va ciapteh theihnate hong guatsakin, nangmah mah office ah hong semsukin, amaute adingin a hoih pen le Topa, a lem pen dingin nangmah in na hong sem ngiatin, amaute theihna bek tawh hileh Topa, piang lo ding ahih manin, nangmah Kha Siangtho in hong ompih ngiatin Topa, tuni a kipan mailam hunah Topa, a phi lai ding khempeuh phi khatin a ong lianlian dingin Topa, Kha Siangtho in a lungsim uh hong lawnsak ngiatin, a dong dingte zong Topa, nangman dikna le hoihna tawh hong tuamsak ngiatin, nangmah ompihna Jesu na min tawh kong ngen ngiat uh hi. Bek tham loin tuni kikhawm na tate a neu pen pan a lian pen dong nangmah in hong ompih hong makaih ngiatin, thungaih siam na tate hong hisak kimtek ta in. Tuni kikhawm nuampipi a kikhawm zo lote a omna tekah thupha hong piaksakin, zingciang Sabbath ni hunah hun nuam zang thei dingin cidamna le hun pha hong piaksakin, a diakin Tulsa SDA pawlpi sungah Topa, kilemna, kipumkhatna, kiniamkhiatnate hong neisakin, nangmah deih nun lungtangte hong guanin, ka suang lungtangte uh hong satkham inla Topa, satak lungtang tawh hong laih ngiat ta in. Nangmah adinga nungta, nangmah adinga kalsuan, nangmah adinga si ngam na tate hong hisak ngiatin, nuntak uh hong nong kop sung, nangmah minthangsak, nangmah gamzaisak na tate hong hisakin, leitung nuntak sungin Topa, nangmah tawh hong kigamlasak thei khempeuh hong nilkhiat, hong paihkhiat, hong hepkhiatsakin, nangmah deih nuntakna tawh nisim naisim nong tonpih nong makaih ding lunggulh, hih hunte a pat pan a tawp dong nong ompih ding lunggulh, Jesu na min suang hehpih ngenin hong ki-ap ung Topa ka Pasian aw. Amen. Hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong piak lunglawmna. Eite aiawh tanga huam thungetna kicing taka huam thungetna neihsak Nu Vung tungah nakpi takin lungdam hang maw. Tu-in ah innkuan la kisehsa hi siapate innkuan. Amau zong kal khat sung tawntung a kingin uh ahih ciangin ei a zaten zong hoih taka ngaihsiam taktak maw. Siate innkuan la sam hi paih tawng ei. I'm in college now and living independently. Five deaths are blamed on the severe storm that's pummeled the South and is now moving up the East Coast. I'm Jim Krasula. Deadly storms, the second round in a week across the South and Southeast, have claimed lives, injured several, and caused widespread damage. Tanks and tide wells not Tua ka sak ding la pen Brighten the Corner ci a. Tang 10 sang a i kah lai-a sakte maw, zing nitak sakte hi. A mal a khen a thei lel lote. Do not wait until some deed of greatness you may do. Do not wait to shred your life afar. To the many duties ever near you, now be true. Brighten the corner where you are. Brighten the corner where you are. Brighten the corner where you are. Someone far from harbor you may guide across the bar. Brighten the corner where you are. Just above are clouded skies that you may help to clear. Let not narrow self your way debar. Though into one heart alone may fall your song of cheer, brighten the corner where you are. Brighten the corner where you are. Brighten the corner where you are. Someone far from harbor you may guide across the bar. Brighten the corner where you are. Here for all your talents you may surely find a need. Here reflect the bright and morning star. Even from your humble hand the bread of life may feed. Brighten the corner where you are. Brighten the corner where you are. Brighten the corner where you are. Someone far from harbor you may guide across the bar. Brighten the corner where you are. Afternoon, temperatures get a big bump up to near 82. The only problem will be winds, could be gusting up to over 30 miles per hour for Sunday afternoon. Otherwise, looks good into Monday. From News on 6, I'm Chief Meteorologist Travis Meyer. Lungdam ei maw, Pasian min phat la lang neihsak ngai nu na dong ciang ang ding thei ahih manin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah hunpi lamah paisak tawng in lan Pa Kappi amah zong amah i vaiba at dan a leh kum khat sung maw, kum nih sung maw a kigin ahih cianga maw, zong sau sei, zong tom sei. Ahih cianga ei a za a ngai angte mipite'n ngaihsiamna tawh tha pia tawng in lan tu-in ah Pa Kappi a sam hi pai tawng. Thank you for hanging out. We have a lot left to get to. There are a lot of stories floating out there. And I held it back a little bit on the Muller mania because Thugen gen ngei te dan hong kithawi puang leng maw. Nidang ciah ka zong sat nadingin ah. We have more and better things to talk about. As a matter of fact, I mentioned this last hour and I did not get back to it. Pete Buttigieg, or Buttigieg, that's how the pronunciation. Dena upa pa na hi cin hong ci ei ve. Lawmkap, Mangpau na theih kei le hi ci gen le cin, na hun kipan ma na. Ka thugen ding pen short speech hi ding ahih ciangin hong sau mahmah ding hi ci le cin kitel ding hi ci sai maw. In, a masa in a den ciang, lasa ding a mai hong pai ding ka cial nop, Sia Hau tawh, a pu tawh, Lamlun pu tawh, tua khit ciang Siapa tawh, tua khit ciang kua om lai, ka lasak, ka la pawlpih ding. Siapa tawh, a pu tawh, tua ciang Sia Hau tawh, tua khit ciang Pa Kim tawh. Ko teng den ciang la hong sa ding in ah, Ahih cih leh sangpi hehpihna tawh keyboard tumsak ve maw. Lasak ding pen deihtak Pasian phat ding. Topa hoih, Topa lian hi, tungsit tungsit tawh phat ziahziah ding mawk ahi ve. In, tuni pen kei hanthawn ding hi lo in ah, teci pang ding hi zaw ka hi ve. In, bang teci pang ding ka hiam cih leh, hih i pawlpi min tawh Public Relation Ministry ka sepna sungah kei a dinga annual report zong hong hi mai thei. Kum khat sungah Pasian in ah bangzah ciangin ah na sem hiam, Topa Kha Siangtho bangzah ciangin hong panpih hiam cih ka teci pan nopna a masa in ah maw. In, ka thulu ding zong om nai lo lawlaw se. In ah, a masa in ah tawmkhat introduction kong gen nop masak ah, kei bel hong thei kim uh teh maw taw. In, zan deuh a Viber ka laigelh khat lawm khat le nih lunghimawh ci, ya Sia Thangpi tawh ka kidawn dan. In, thamen case ah, ko bel Kawlgam lam pek a border pek a kithei sa ka hi cia maw. In, amah pen, amah ai ci neu kiukiu hang a case ah an hai zaw e. Ko tua ka kimaingapna seng teng tu dong hi ci suak e, ko ka lungsim kikhel lo. Maw, Adventist i cih tua hi maw ka hi ve. Tua pen ka kidawn dan pen khat le nih na lunghimawh dan hi tuak. Ahi, Sia Thangpi le Pa Kap a kidawn dan koi dan hiam maw hoih. Ka lungnuam kei ci, amah kitawng sa ko, a kitawng hi lo in ah, a kino hi zaw maw. In, amah a mi siangtho min pen a Kawl min hi in ah, Lupu Seitu hi in ah, kei pen aman min hong phuan ah Lucy Seikap hong ci se ahi ve. Tua pen tathawng kui a lai pek pan a ka min neihsa uh ahi ve. Tua khat nong na telsiam dih uh maw, Sia Thangpi tawh ko i bangci dih a kimaingap dan tua dan hi zaw ei. In, khai leh guai, i lungdam hia? I lungdam hia? Nuam i sa hia? Sabbath hong lut ding hi ta ahi ve. Sabbath hong lut ding hi ta ahi cianga, kei banga a kikhawm ngei lote a lungdam thei lo hi tuan sam lo e. Ahi a Sabbath dawn ding hi takte, aw Topa, kal khat sung nang i kepna hoi nuam zen ci cia tua a lut ding hi ta hi le. Hi lo hiam a taw? Amen. Tua hi tak cia i vekpi a ding to ding la sa ding, dena lam a kai ding teng, kong cial teng hehpihna tawh pai to vo. Topa hoih hi, Topa lian hi. I Topa hoih ahi ve. I Topa lian ahih manin tuni Sabbath huang sung a lut thei dia Pasian lampi hong honsak. Halleluiah. Tua hi tak cia hehpihna tawh Topa min phat ding dena kong cial teng Jesu min tawh cial hong pai to inla. Sangpi in ah guitar maw keyboard maw khat teitei hehpihna tawh hong tumsak o. Nong hehpihna tawh. In, Topa hoih hi, Topa lian hi, i vekpi a i theihsa vive hi. Siapa zong tua khit ciang, Pa Kim zong pai o. I vekpi na la sa ziahziah ni ei. Ya mic khat tak om in ci. Pawlpi sua ko naupang teng, kum cing nai lo teng a ci dan a maw. Topa hoih hi, Topa lian hi. I vekpi na ding to ni ei guai. Maw. Deihtakin ah, thangah takin ah, i Topa tungah lungdam takpi in ah i vekpi in sa ziahziah ni maw. Topa hoih hi, Topa lian hi, lungkham hun in hong hu a, ama kiangah a bel mite aman limtak hong kem hi. Hong phat ning maw Topa, hong phat ning, na vangliatna lamdang si. Halleluiah. Tukin zai ve lamdang nong itna, ka bel suangpi Topa Jesu. Lungsim lamet beite, meigong ka gentheite, meipui panin hong lamto a, hong itna bek hi. Hong phat ning maw Topa, hong phat ning, na vangliatna lamdang si. Halleluiah. Tukin zai ve lamdang hong itna, ka bel suangpi Topa Jesu. kinghuang sak a, itna khut tawh hong len a, kei nong sap leh koi nuam ding a, ka thusim tawh ding ding hi. Hong phat ning maw Topa, hong phat ning, na vangliatna lamdang si. Halleluiah. Tukin zai ve lamdang nong itna, ka bel suak ding Topa Jesu. Hong phat ning maw. Hong phat ning maw Topa, hong phat ning, na vangliatna lamdang si. Halleluiah. Tukin zai ve lamdang nong itna, ka bel suak ding Topa Jesu. Lungdam peuhmah ei le, vekpi in a tuk kik ni, lungdam peuhmah ei. Sia Thei Zo malam a kai hong dinpih khempeuh. In tuni-in ah a lamdang sese bang hang a, hih tangah pawlkhat, kum tam pawlkhat hong dinpih sese ka hiam cih leh, hih tah palang zong om maw. In Lai Siangtho sungah, inn sungah samkang a om laite thupha ngah innkuan hi ci se hi ve. Tuni-in ah hih banga samkang papi kum tam i neih lai pen Pasian thupha hi. Halleluiah. Tua pen i mangngilh het loh ding, tua i zahtak siam ding, tua a masa in ah ka thugen lam tawh bel hi sam kei in ah, ahi zongin ah tua thupi sa ka hih man tua hong lakkhia masa suak ing. Tua hi leh a ban a pai ni in ah tangthu i et theih khat ding. Hih Gideon trumpet kici in ah, a diakin ah hih upadi lam a sin khempeuh in ah US gam ah upadi lam i sin takteh hih tangthu pen kipelh ngei lo ahi ve. 1963 kum lai pek a thupi a ngai ve. Hih pen hih Gideon i cih pen mizawng papi khat ahi ve. Amah pen case nei in ah, den ciang a tomkim cin hong gen in ah, case nei in ah thong kia ahi ve. In, hih Gideon pen mizawng khat, mikang mizawng khat in ah 1963 kum a Florida State ah inn buluh, sai khat buluh vai a, a kingawh in a kiman ahi ve, suspect pan a kiman suak in thong kia. In tua laitak a amah hih pen criminal ahih tak ciang a, aman zong tia tu ci pa kia gen a, hih kei case pen, kei pen public defense counsel a nei ding hi lo ka hi hiam, a cih tak ciang tua tia tu ci pan hi lo hi. Hih case ah nang pen counsel nei thei kei teh, ci. Counsel i cih bang, amah criminal case ahih nak leh, a diakin a criminal law tawh kisai eviction ahi zongin a case khat i hi neih nak leh, amah income ciangtan kikoih in tua in, kumpi ciangtan income nuaisiah i ngah leh public defense kici in ah, ei a ding a hong huh ding sitni kumpi in hong vaihawmsak ahi ve. Tua hi tak ciang hih criminal case tawh a kimat takteh, kuakua a kiman zong a, palikte in hi ta leh kuakua a kiman teh, nang pen, nang thu tawh, you have the right to appoint counsel kici den. Police ten tua pen a ci den ahi ve. Bang hang hiam cih leh, wen ngei tawm mi ahih nak leh, tua sitni public defense ci-in a kumpi lam pan a vaihawmsak in amah a huh ding sitni pen a mawkna kipia ahi ve. Ahi hang a hih Gideon pen tua bang kipia lo. In Florida State a tia tu ci pan ah, nang pen hih mun ah ngah kei ni teh. Bang hang hiam cih leh tua na case pen hih criminal felony hi a, a lian lamte hi leh tua bel hi inteh ci-in tua teng pan a thong kia. Thong kia in ah, thong a kikoih in ah. Tua leh thong a kiat kawm a amah pen library ah, thong library om veve hi ve. US gam ah om pen thong sungah zong sang om veve hi maw, pin la sin thei uh maw. Tua thong library ah laisim zel in ah, tua a diak ah amah i case pen a lungkim lo i cih laisim sim in ah, hih US Constitution tawh kisai laisim sim. A simsim, a simsim takteh amendment 9-na le amendment 14-na khawng a i cih kha takteh, hih i constitution sungah a genna ah kei case pen counsel hong piak ding hi vaw cih khat pen a lai simsimna pan a hong mukhia. A muhkhiat takte amah thong sung khawng a pen ball pen ci om lo ei cianga laidal khat eu in a pel hi cia khat. Hi lian bel amah laidal ken a court record bek hi na. Tua tengah bang gelh hiam cih leh Supreme Court te laikhak, khedan tawh laikhak hi na. Supreme Court uliante aw, thong library panin ah i constitution ka simsim tak ciang ah kei case pen, kei pen public defense ahih kei leh counsel a ngah thei ding hi lo ka hi hiam? Ka tayatu, kei tungah thukhen hong zang, hong sem tayatu ci pan ah kei counsel hong pia lo hi. Tua hi tak ciang hi na, ka case uh, ka case pen hoih takin ah review hong bawlsak kik un, ci-a laidal neu them khat tawh lai gelh in ah, tua teng pa sa leh pan a, thong pan a laikhak. Tua a lai them neu khah pen hi cia khat khawng hi in, ei khawng leh bel a thupi ngap kei cia paih ding ei ve. Ahi hanga tua kumpi ulianten a va muh takte, hih thongkiapa laigelh pen koici dan hiam maw, ngaihsun ni ci. Amau teng zong tua sunga upadi pinya siante zong kitolh lo uh. Kiselsel, kiselsel kei. Ahi hang a tawpkhakna ama case pen kumpi sin a ngah ding hi mawk mah ei ci hong mukhia uh. Hong mukhiat takte, ahi hang a taktak a US Constitution ah double jeopardy kici. Double jeopardy cih pen case khat, criminal case khat pen nih vei sit pha cih bang om lo. Khat vei case khat vei sit ding, tua a kizo mante pen sit kikhuan in lo, tua pen double jeopardy kici maw. A taktak a US law ah pen double jeopardy pen om lo ahi ve. Ahi hang ama case pen Supreme Court ulianten ah deihtak a a kikuk nawi takte, a kisel dingte a kisel khit takte, hih pen vaihawmsak ding hi ci. Tua teng pan a tua i double jeopardy pen a kikhak hang, hih Gideon a ding pen a case khat vei lum deuh a patna pa patsak kei, sit ni khat vaihawmsak in a tawpkhakna a thongdan pen kum 8 ding thongdan. A lai a khak leh Supreme Court uliante a kikup nawi leh ama i laikhak a kilet khan pen kum 5 a phak ciang kilet khan. Tua teng pan a thong sung pan a om hi mah taleh kumpi sit ni ten ah ama ding vaihawmsak, tua case tawh amah tua teng pan lot hiau, amah a mawh lo na hi mawk. A video ah zong YouTube pan zong net nop leh, Gideon Trumpet kici. Tua pen hih US gam sungah case a thupi mahmah. 1963 a thu piang hi mah ta, US gam bup legal system a khel ahi ve hih pen. In tua khit ciang ama i case a ki-review takte a dang case hih bangah tayatu cite in ah a khenkhialh US Constitution zui lo a, a na bawlkhialh khauh bangteng uh hiam ci-a a et review a vekpi a bawl khah khit uh teh, hih Gideon Trumpet hanga case 2000 val bang suakta kik hi mawk ahi ve. Case 2000 val cih ciang mi 2000 bangin suahtakna ngah. Amah case tawh a kibang, amah tawh a kibang case a man lo a kibawl mi 2000 val in suahtak lawh hi mawk ahi ve. Hih pen US gam bup ah tangthu a hoih mahmah leh tuni ciang donga legal education ah a kinusia thei lo tangthu ahi ve. In, hih ka gen nopna bang hiam cih leh, tuni in ah nu le pa khangno ut le naute buaih ngah zong hoih lua, a sang zong hoih lua, a hoih lo hi kei. Ahi zongin ah nang i laisimna, bang lai buaih ngahna certificate na hi ta kei leh, lai hoih khat na simna in ah, na theihna in ah mi tampi tak a khel thei lua ahi ve. Laimai khat, kua laigelh, kua laigelh hi ta leh, mai khat na simna hangin ah tua pen zang siam lecin, tua in ah mi tampi a khel thei ahi ve. Buaih zong hi masa lo, certificate zong hi masa lo, degree zong hi masa lo. Na sim lai-in na nuntakpih a tua in ah mi a huzap thei lua ahi ve. Hih Gideon i cih pen laitan nei lo mizawng, eimah tawh kibang. Ama i laigelh pen lai bek khat a khedan tawh tawng khat lai a gelh. Tua in ah mi 2000 suaktasak in ah, tua in ah US gam legal system kipuahphasak hi mawk ahi ve. Tua hi tak ciang tua i ngaihsut ding ka deihna le ama tangthu tungtawn a bangci dia, en zong lai khat sim in ah i sim lai tawh bang ciang Khristian nuntak, bang ciang khuavak tangsak ding, bang ciang Khristian nuntakna lak thei ding cih i ngaihsut thei ding tua ka gen nopna hi. Tua khit ciang a banah kei i public ministry tawh kisai teci a ban zom in ah kituak ta kei den ciang thuah kik ning in ah, kei pen set hawl kai ciah ko a set thuah pawl e maw, a thuah luat pawl kai ciah den ciang thuah kik ning in ah. Mate a lian 25 a neu 40 i et tak ciang a bang hiam cih leh, Topa Jesu gentehna tua tuu le keel a khen dingah a genna mah tawh in, tua midikte kiang a gen takte bang ci, Topa nang cik a na gilkial laitak a hong pia, puan nei lo in cik a hong pai mawk na hiam, cik in a na thongkia in hong mu ka hiam, a cih takte Pasian in bang ci leh, mi na huhna a neu pen khat tung na bawl nangawn kei tungah hong bawl hi teh, a ci hi mawk ahi ve. Tuni in ah i inn sungah, i community sungah, i pawlpi sungah, i vengkim, i veng, i pam ah na neu muh penpen, thu ah na sim loh penpen khat nangawn na va huh zong Pasian a lungdam hi mawk ahi ve. Pawlpi sung bek hi lo, minam sung bek hi lo, Zote ciah a Zo teng bek huh, tuate ciah a tua teng bek huh cih hi lo in ah, mi khempeuh i huh takte tua i huhna penpen a gei a lim pen i et takte Good Samaritan tangthu phawk ding hi vang mah tawh. Tua hi in ah, hih tawh kizom in ah kei i public ministry Mangten report ci, report ci in ah, ei Zopau report. Mangpau thei khol lo ding na ciang Zopau tawh ci le report. Public ministry 2018 report sungah tampi tak Pasian hong ompihna sungah guk bek hong teel kai ve. In, hih bang kong gen takte i sialhna, ken tua zah sem zo ing, ken tua zah bawl zo ing cih thu hi lo in, Pasian a dia ka ki-apna tungtawn in Topa Pasian in Kha Siangtho bangzah ciangin hong panpih hiam ci-a Pasian vangliatna, Pasian vangliatna ding ka deihna hi zaw hi. In, ei mite khat pen amau apartment pana inn lei uh in ah, tua zawh sawt lo a apartment omna luite in ah laikhak in ah, na inn bawlna sia teng 3200 bei ding ci hiau. In, tua pen kong tun cil, kong lal cil lam pawl hi in ah, a kha a kum dektak bangmah na om khin amau a cih nang thei lo ei cianga nei ci koih. Tua teng pana kei tawh kithuza in, ei sep theih thu cih zong hi tuan lo ei cianga, i hopih hang a la amau apartment te la a gen teng gen ding peuh ci ei cianga, tua teng pana kei zong thu ngen kawm i Topa lampi hong honsak in cin thu ngen in, tua teng pana hih Tayazung a thana neu khat ahi, early resettlement mediation kici in ah, amah tua mediation te pen civil case ahih nak leh court tung suak lo a, tua mediation te kilem tuah thei ahi ve. Mediation, arbitration, ADR zong kici nam tuamtuam. ADR cih pen dispute resolution cih khawng maw, a tuamtuam program a tuamtuam om in ah, tua tengah pai in ah, tua tengah pen amah hia tengah apartment officer te kiang i va gen ha, amah a gen teng hong gen diu hi lel ahi cianga, tua teng pana va gen, tua pen pen nga pia i cia vai ve. Amah mediator te in ah amau pen neutral ci in ah, thu khat amau kiang kipuak takte kuamah gup tuam paih tuam cih nei lo. Nei lo in ah a thu en in ah, a thu pen khat lam dong, khat lam dong tua cia, aw, hih leh kilawm na sa uh hiam, hih leh kilawm ei cia amau hong ngih uh. Ei pa lam hi leh ngih nai hi, cih dan a sem uh. Tua pen 3200 bang a leusak ding pen kihoho kiho in ah a tawpkhatna 1500 bang tung a ve, Topa thupha tawh pek nga bek bei. Halleluiah. Tua pen Pasian vangliatna a kum dektak bang lawh dia na thei lo a om, na om mawk vai ve. In Pasian in lampi hong honsak in tua pen Pasian vangliatna mahmah khat maw. Tua khit ciang meltheite khat mawtaw lei dinga, mawtaw hi in ah, not much good second hand mawtaw khat. Good second hand hi lo lai ve, not much good second hand khat lai ve. Maw. Second hand a hoih lo lo khat mawtaw hih pen sin ning in ah a hoih leh kilei le hoih ven tua tawm man ci in ah. Tua pen amah zong a tanu neu hi tan khat tawh a sin kawm a, hia ei veng Walmart ah va pai in ah a ciah leh 71 tungah ama mai-ah mawtaw khat in, mawtaw dang khat in truck khat na taih. A nunga Nissan khat in tua a nihna pen taih. Aman tua Nissan na taih. A nunga police mawtaw ama taih. Mawtaw nga bang kitaih, tua pen pile up accident kici maw. Tua in amah pen a mai lah tawt, a nung lah tawt. Tua a mawtaw in ah insurance nei lo, hi sawnsawn. Vaisah mahmah. Tua ni pen kei ka om ni tawh kituak lian bilbel ahih ciangin tua amah accident hun lian le phone set in ken zong va delh to thei in ah, va en pong hi lel. In, tua le a tua teng bek hi lo in ah, a vai hong sah to ci ni. Tua a mai-ah Nissan mawtaw nei insurance te in ah amah kia laikhak in 10,000, 9,000 le bangzah, 10,000 hi lel. Liau sum zaw zi ding. Tua amah i, tua a sin mawtaw a neite in insurance na nei nawn lo sawnsawn lailai. Vaisah mahmah. A nungah police mawtaw in ah ama taih ding, taih ahih ciangin tua pen a police mawtaw pen amah i on duty ahi hang emergency a tai hi lo ci a police mawtaw zong mawh hi lai. Tua le aman a mai-ah zaw ding, a nungah police mawtaw in ah ama zaw ding. In ei sep theih om lo mawk ahih ciangin Sydney zong hi ta. A mai-ah tawh kisai a na a sepsak ding Sydney thum bang, office thum bang contact. Na mawtaw luailua, sep tak kei ci mawk, ko nek ding om kei ci mawk. Sydney mahmah mu zo lo. A bang Sydney a, Sydney no mi, a bang kheite len a, a bangte len lo na hiam ci liang zen. Sydney mu zo lo. A nunga mawtaw taih ding zong a Sydney khat contact leuleu in, na mawtaw model lui lo liang teek lo ta na, ka sep nading le a police te hong zawh ding kikaih kei ci sawnsawn. Lem lo Sydney, a mai-ah vai ding zong Sydney thum bang hin lai hong kithuk ngiatngiat lem lo ahih ciangin cina, cih nang thei lo, amau lungkham mahmah. Ken zong ko mun a thu ngetsak Topa, hih pen lampi khat nangmah vangliatna hong musak in ci. Tua le ka upmawh het loh, pil dinga ka upmawh het loh Sydney khat. Tei dinga ka upmawh het loh Sydney Mangkang putek phinphian khat e. A khanglui Sydney lungsim pua mahmah khat ahi ve. Tuapa ka hopih bilbel le aman hong sem thei ding, kei zong ka pa Sydney hi na, kei zong Sydney a cik phiauphiau nong hi na. Tua pan hong bawlsak le hong lem toto in tua 9,000 liau ding pen ama liau ding pek khat zong om nawn lo. Halleluiah. Tua pen Pasian vangliatna. Ken lawmpa kiang ci, hih pen Pasian hang ahi maw? Sydney thum bang i contact a kingah lo hong kingial. Tua Sydney nangawn pen hih ei Tulsa, Oklahoma State a min nei zaw deuhte ki contact nangawn kingah, hih pen Pasian vangliatna hi. Ci-a tua a kiho le tua bang pen 10,000 bang a liau ding pen Sydney pa i vaihawmna tawh bangmah liau om nawn lo maw? Tua khit ciang khat leuleu pen ei Tulsa pen koici dan hiam? Kikoici hilh i hi diam thei keng, ka cia siate ka cih nai kei na. Ei mite pen mawtaw learner permit i ngah nak le driver license na tuat in, a ban driver license ngah in vaihawm nawn lo, tuat tawh ut le naupang pua, ut le ut zap pua vak niahniah in pawlkhat zu kham kawm lai. Driver license nei lo. Ei mite khat mun khat ah, tua ko apartment hoih mahmah pen sak na thei hia, apartment min dang pen Deerfield. Sa tua Delaware om ven maw, Delaware pan a 91 kei ci pial to hi ven. Mi khat in mawtaw hawl in ah tua a ta, ya, East Elementary ah naupangte dawn ding a, tua pen amah learner permit tawh hi na zong siam khol lo ei diam. Veilam a pial to ding pen a hia lam mawtaw bei le pial to le hoih di ven. A hia lam ten zong neih ta, amah pial to ziau ai ciang a, amah pen na pial to ciah a hia lam pen naih ta ciah a hia lam mawtaw, amah mawtaw nung taih in a nung bomba teng kai mang e. Hia amah bong ciah a ging bel zai na a yang ama sa lo in paisuak in ah a tate dawn. A tua le a nungah a taihte pen, a nungah a taihte pen khawlpa lian palik sam. A ya i theih dia hit and run kici tua pen maw. Ei i mawh ai, i mawh kei zong a accident hi na khawl ding. Tua i khawl kia i ta le hit and run case kici na, hit and run case amah criminal a lut thei ai ve. Criminal hi le a tawm pen thong kia ding, misdemeanor ci na case neu lam a hi le a tawm pen kha 6 zong thong kia thei. Kum bangzah hiam khat license suspension nei thei. In permit suspension cih bang bel om sam kin maw taw. Tua hi na tua pen amau na palikte na sam in a, a palikte na va delh to in sang huang na pha. Tua teng pan a hin ticket pia, ticket bek bek guk bang pha. Hin hi pa malam phot cih nang thei lo. Pa Kap hong vaihawmsak in cin, kei hong vaihawmsak tawh thusiang ding kei na. Nang zong thu ngen la, ken zong thu ngen la, Pasian lampi hong honsak teitei na ding vaihawm ni ci thu ngen. Tua leh tua Sydney khat tawh kikawn tek in ah, Sydney bel kawm loh phamawh hite pawl. Ei sep thei lo ei ciang a cin tua Sydney tawh kiho in ah, tua Sydney ten ah hong vaihawmpih ding a, tua tawh kithukim. Tua leh court date appointment preliminary ci in ah, tua court date masa ah pai ding. Tua ni bel ei bangci a a mudete te khante i pai loh hang bel Sydney te a pai thei cia, Sydney te na pai in ah a court date kik ding ciang a ei zong pai kul ci. Tua leh tua a preliminary court date pen, court date masa pen ko Sydney nu ci zen a, ko Sydney nu zong na pai in a hiang a, tua kumpi Sydney te na pai lo. Guh i pah lian. A hiang a case khat ah a langkhat te langkhat i ta leh a cawng pia ciat siksan deuh hoih nak leh court appointment pen khat vei ciang bang bel kipelh thei ahi ve. A nih vei nangawn a nih vei nei kik in a tua teng a bangmah excuse ngen lo a, i na khat leh tua pen i thu kisisak ziau ahi ve, amah pai zia maw. In tua teng pan a Sydney nu lai hong khak i ta yalu Sydney kumpi Sydney te hong pai kei, amah kumpi tawi tai cia kumpi Sydney ten prosecutor kici in ah prosecutor ten tua case a len ahi ve. Hong pai lo, good i pah lian, thu ngen lai ding, bangmah i za thu ngen lai ding in ah, Pasian in ah tua i court date kik ciang a pai lo ang sawl le thu ngen ni ci pa. Tua teng pan amah zong bel teitah thu ngen. A nih veina court date ding hi leuleu. A nih veina court date tak ding ciang a zong amah zong pakap bang ci ding ka hiam, lunghimawh lo thu ngen, Pasian ah pai ding. Na giak kei hong ding ding. Ka bong phensak ding tua bek hi ziau. Mah bel lungmuang mahmah zong phiuphiau a. En thu ngen ngen. Tua leh zingsang nai 9 appointment pai. In appointment pai in ah nai 9 takteh min hong kisam, min hong kisam deudeu, hong kisam deudeu. Palik khong li le nga khong mai ciah. Ho, e a te ho hong pai biang buang zin uh ei tam na khai zin uh hong pai keu le hoih di ven ci simsim kei a mai ve. Tua leh a case a banban hong kisam, kisam, kisam sam in ah ko zong kisam, ko zong ding to. Na tu kik un maw, na tayalu Sydney te hong tung nai kei, minute 15 khong ngak ni ci. Nu zei Topa minute 15 cingsak mengmeng aw ci kei a thu ngen a hong kei. Minute 15 hong ci hong tung lo. Hong tung lo taktak taya tu ci pan ah ding to vo ci in ah. Na tayalu Sydney te hong tung lo ni ciang na case uh bei ei ci maw. Halleluiah. Tua pen Pasian a gupnop te a gupnop dan tua vangliatna. Tua teng pan amah uh nuai nuam kei in ah. Ka Sydney nu kawi kei in ah nuam kei ci khitui luang deng pen tua ciang a. Topa vangliatna ei maw hi pen. Ei hang hi lo hi. Pasian hai. Pasian hong gupnop lote tua kumpi Sydney te hong paisak lo ziau hi. Cin tua zong Pasian vangliatna a hoih mahmah khat maw. Tua khit ciang Mangten ah apartment ci in ah, ei Zopau apartment kici. Apartment vai khat. Ei mite khat apartment office te tawh kilem lo in inn sap piak vai. Hi in ah aman na nauh ciai ciang a tua pen a inn manager nu in ah small claim court ah na tai. In ah court date pen gentehna bang thai ciang bang hi ta, tuni a kei tawh kikawn tek pan. Pakap hi bang, hi bang, hi bang ven cin. Ni thum bek om ta. Tua hong kawn tek ni la kei la nasep ka ciah khit ciang. A Sydney te hopih din Sydney te tawh na khat leng a tawm pen kal khat ni thum ni li appointment bawl kul hi ven lawm bang cih mawk ding. Kei kong huh theih ah bang hiam cih leh na inn sa chote na payment receipt teng kei na neih leh tua teng tawi la court ah taya tu cite mah kam kong phensak theih leh tua ciang bek hi. Tua lo a Sydney te tawh kimu leng zong bang cih ding hi hiam? Ei bawl theih hong tuan kei ci. Pakap bangbang hi zong a piang bangbang lungkim le zing ciang hong pai hihpih hi mio. Nang hong paipih hi mio lecin bang khat beibei piang in te ci tang mawk. Kei Sydney zong hi lo. A thu a Manglai tawm khat bek thei len tua tawh kong etsak ci ciang bek hi lel vok, kei bawl thei ding om tua. Pakap nong hehpihna tawh hong paipih in ci ngaungau. Hong thum ing, hehpihna tawh hong thum in, hong langiat ning ci mawk. Ci nang thei lo hi tak ciang na lungkim na di pai leng ai ve maw ci a zing ciang. Kei bel Thursday hi ta kai cia kei bang nasep off ta in ah. Zingsang hong tung 11 a, a mong kingen bang pai. Inn hong tung ta in ci, tuate inn pusong a tawm ve na ngak o cin kei zong ka lupna kha pai in Topa thu ngen. Topa hih vai nangma vangliatna hong musak in. Kei bawl thei, kei sep thei om kei. Kei hangah a piang ding bangmah khat zong nangma vangliatna hong musak inla, hih nangma vangliatna pen Topa na mite mai-ah pulak ngiat ding hi ci-a kei zong thu ngen ki-ap. Tua teng pana pai, aman bel hong thei lo, pai put in a apartment sungah pai. In Mangpau, Mangkangte cia Mangpau a tanpi penpen tawh hopih. Na til bilbel uh hinteh. In hopih na. Tua pen lamdang ka sak mahmah. Minute 15 hun sung teng bek ahi ve. Aman a nauh cia hanga tua a innsap pen a na piaksa, tuni zingsanga a bank account a etsa, a et a kidok nai lo ahi ve. Ko kiho, kiho, kiho ina, ka kiho hun sunga aman a phone e, U Kap, en ve. Ka sum na kidok hi lo maw? Zan zingsang ka kidok nai lo ci. Ko a dia ka liang hong zang tua me gen dan nop ta tua pai phei phiau phiau. Nang tua ci a sum na dawh khit piu bang hang a note a zung tun neu. Ka va ci phiau nong le a lungsim hong kikhe le. Tua pen minute 15 sunga a ban e kong a tua a innsapte sum na dawh khin hi mawk ahi cianga. Sum dawh khin pen pe keite cia va mawh theih tel ta zong hi tuan nawn lo. Tua te tawh a thu hong kikhel le tua le bang ci ding. Ok, a case phiat ding hi mawk. Ina tua teng pana tua a zing cianga zingsang nai 9 a hi Tulsa County Courthouse ah ka pai dih appointment pen tua minute 15 sung a kikhel. Ina tua pen ka kuan ma ka thungetna Pasian vangliatna hi mawk ahi ve. Halleluiah. Pasian tawh i ki-amna hi dan lamdang hi guai. Maw. Nawh ken a sin leu cin, mi na huh leu cin. Tua khit ciang a bei dekdek tai maw, na cim tak kei vo. Khat mah a Mangte apartment ci-in ei Zo pa apartment vai mah. In amau inn lei ding ahi cianga apartment te kiangah sa chok gen takte ko tua ni tua khate inn lei ding hi ung, tua hi tak ciangin ah nong sang thei ding ciang, ok, sang thei mah, tua kha tua zah nom lel uh leh ong lemlel ding hi ci. A cih mah bang amah zong, amau zong inn lei takpi a hun a tun takteh, a tua cianga a bill a tun kik takteh vansia bill ban tengah 550 hiam khat, 550 hiam khat lak beh kik. Tua zong dena ka cih mah banga phone ong sek kik kik kawn takin ah, hih pen amau na ong ci mawk hi pen maw, tua bang ci diam, hih apartment manager te pen a sel hak mahmah hi mawk un ah. A te a zong kicun a Sydney tawh va kimuh dia 150 bei liang a va dot ding na tak kei ven maw, tua bang. No ngaihsut a cin pakhat bang bang te ong vaihawmpih ong paipih hi mimin. Bang khat piangin te ci tang mawk. Kei zong tena ka cih mah banga thu ngen ka ki a Topa, nangma min tawh kalsuan ni khat a ci Topa ong tonpih in, nangman vaihawmpih in ci. Tua teng pana tua office a a mai-a te tawh kiho, ka kiho tak uh teh, ka thugen tel lo hiam, a paizia tel lo hiam thei lo. Kei bel Mangpau siam kisa lele. Tel gen bualbual sam ve ngaw ci a kinei. A gen a kinei in a Mangkang ten ho, you speak English va cih dek ding a la hi sam lo. En tua teng pa kiho in ah, ka kiho kawmkawm uh leh, tua amau a sa chok a gelh uh a sa chok pangah tua manager te note khat na gelh ahi ve, tua ni tua khat na khat ding in ah, tua hi leh tua 550 pen liau lo ding ci a na gelhsa. Tua a mai-a zuma nun zong na tel khol lo. Tua ka a na tel khol lo takte hih pen amah a hun cing lo a pusuak ahih manin ah, hih pen tua bangah a piak ding mai ci. Na sa chok na bawl hih ta lai kigelh hi, tua i sai hi, hih ta a kigelh en in. Ka cih leh ummawh lopi a, tua a manager nu hong pusuak hi a, a manager nu pen a kisak mahmah ci ahi ve. Ei mi khawng pen bla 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 hong ci semsem a, ut a nuam hong na khat hi ci. Tua teng pan hong pai pen bang hiam na kisap uh hong ci in ah, hih bang hih bang teng hi. Tun a no tua amah a bill sungah bang hang a hih bang, hih bang 550 dot kik na hi uh hiam? Tua hi tak ciang ah hih pen man lo hi. No hih ta a lut ding a kipan amah hong theihsak. Amah i contract sungah, section sungah om mah ta leh, no na gen, na theihsa uh, na gensa uh pen bang hang a no pen la veve na hi uh hiam? Hih pen tenant landlord law tawh kituak mah hiam? Ka va cih phiau nong leh, a Mangkang nu zong a lungsim kikhel vat nong e maw? In tuate, oh, oh, ai na khat hi. Tua na inn na closing laidal pen a copy hong khak lecin tua 550 bente. Ci zaizai in tua tua a man hi zia. In tua mahmah zong ei siamna hang zong hi lo in, Pasian mihing lungsim a khel nopte, a khum nopte a khum hi mawk ahi ve. Tua zong thupi ka sak mahmah maw? Tua khit ciang a tawpna ah ka gen nop bel tam mahmah a hiang. Lawmte dan ah a tawpna khat, a tawpna nihna bel nei kei in, a tawpna hi ziau ka gen ding. In a tawpna khat pen bang hiam cih leh, hi lo, a tawpna khat bek ka cihna, a nihna om lo cihna hi maw? Ei mite khat mah inn lei ding. Ina tua pen closing ding zong nei ta. Closing ding zong nei ina tua khit cianga appointment zong nei khin. A lungsim uh kikhel hi mawk ahi. Ut nawn lo. Nek lai-a kimawl a kei tawp a cih dana tawp mawk. A tawp tak cianga agent te, office te nuam dek lo. Ina a masa tua a tawp ding tak cia tua agent te na phone set ina, na khempeuh kibawl khin hi na, hih pen na khempeuh kibawl khin nunga nang cancel na hih man ina na inn man i 5% na piak kul ding hi, 9000 ci au maw. Inn lei loin 9000 pia ding maw. Kei mawk phone set ina ken zong thei tuan lo. Kuate khat pau the answer is I don't know a cih dan. In tua teng pa cihna hong thei lo. In hih tengah i Sydney nu, Siamah Lun Cing khatvei hopih. In keiman Sydney ka piak sawn ahi ve. Ta Sydney lukolh khat le Sydney nu khat a nei nong tai ve tun. Sydney nu hopih. Tua teng pana a thu teng hon khat ka mit hong vak tuam. In tua teng pana a tua teng tawh, okay, tua le tua bang, tua bang teng cio bla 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 ciana vaikhak ina tua a cih uh leh a koi ci ding a hia lama agent te ina a masa 9000 cih pen tua sa cho dan pong sang khat man khak ziau in man khat za ina tua tengah 5500 ding ci ziau nong ina tua teng khak hun cin tua te a hopih leh a no a Mangpau zong thei lo pi court khong kitai de no bang lawh ding ni hiam na piak suk ding lel lo maw ci lai. Tua bang cih tak ciangah ei cih thei zong hi tuan nawn lo, kei nasep hi kei ei, hih pen Pasian nasep hi ei ci leuleu ina ko zong lampi zong leuleu ina tua tena ka cih Sydney butek pilhuai pilmel ka sak loh pa tua pa hopih leuleu tua pa tua va kimu ina tua teng pana thu le la khempeuh hong siang to ci ni maw. In hih teng ka cih bilbial takteh ka gente zak nop ahi ve, mataw huai a zak nop, zak nop ahi ve. I sep ciang baih lo hi maw. Ei vai lo, mi vai hi na, mi vai hi na, va ong mian kei leng zong bangci ding ia thaman de i hih loh hang i omdan khat nuam lo e. Ia gualzawhna khat i ngah takteh tua ina i tha lawp in, oh, Topa na hoih mah si ciam mataw. Topa hong ompih tak mawk ci mataw. Cia i upna a diaka tua ka kithuahpih, vai khempeuh ka kithuahpih te lian sanga kei i nuntakna ina Pasian tawh hong kinai zawsak mawk ahi ve. In tuni ina tha kong piak nop ute naute, Pasian ina mi khempeuh i theihsa mah bangin ah talent a tuamte kong pia hi ve, i theihsa mah bangin ah. I talent kibang lo. Kei i ukdan nam khat pen hiah lawmthangpite khong va kaitel talent zong hi thei tuan lo. Pasian hong piak dan i talent a tuamte kha om ahi ve. I kivakna khat a talent tua om ahi ve. A yang tua i talent pen en bang ciang a zang i hiam? A diakin ah ei Tulsa bang pen Facebook ah ka lai gelh mah banga mawk gelh lo kai maw? A kikhem tam lo ta mah zia ka gelh ahi ve. Kuate khat lo Satan tam lua. In i talent pen thuman gen ding, thuman tangko ding. I Lai Siangtho sungah i cih mah banga thumanna na awngawng ah awk hi mawk ahi ve. Tun ei Zomite, US gambup ei Zomite a tamzaw bang pen Manglai thei zaw deuh, lai thei zaw deuh teng in ah i mite pen hih bang hih bang a cihna hi, tua a cihna hi cih sang ciang khem bawl zaw lai. Amah hih ciang tawh val le pen hih ban pen tua ciang level tel lo ding cia hih ci val le aman thei lo ding ken tua zang ah ding cih lungtang kinak neih lua hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian in ah Adventist ah hong teel pen tua bang dinmun te thuman ah a ding ding a, thuman ah a kidawk ding a Pasian hong zang hi. Halleluiah. Tua na talent kisam ahi ve ute naute. Tua na talent pen pawlpi sungah i community sungah kim le pam ah tua i talent kisam. Tua na talent na zat takteh nang hanga na hoih hong piang ding lo, Pasian hanga hong piang ding. Tun hih ka gen teng kei buaih ngah zong hi lo. Certificate zong nei lo. Kawlgam pan tan 10 zong ong lo. A lo teng vive kei nei ahi ve. Maw. A pil zong hi lo. Ahi hang Pasian hong piak talent sunsun, dena Gideon tangthu genpa, ka sim lai sunsun teng tawh ka kalsuan takte Pasian tua teng thupha hong pia a, ama vangliatna kimusak ahi ve. Tuni-in ah ute naute, i talent tek bangci ciang ne pan ding khia ding i hi hiam? I talent tek koici dan a gahsak ding i hi hiam? I pawlpi khangto kei, i pawlpi khangto nam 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 bla bla bla. Tua tua siapa tua tua tua. A taktak a i department tek pan na i sep lo mah i pawlpi khangto lo ahi ve. Maw. Kei public ministry ka department in a bang hi a, bang teng gel ding, bang teng sem ding. Kum khat in a bang teng sem ding, tua ciang Pasian i vangliatna bang teng pulak ding. I mawhpuak ahi ve. Hih pawlpi bup khantoh nading, i pawlpi sunga kha lam hi taleh, bang lam hi taleh, khantoh nading pen a vekpi a siapa lubuk hi lo. I tavuan, Mangte pau le, tavuan khuai uai zi. I tavuan pen a kihawm ahi ve ute naute. Sabbath School Department ten, Children Ministry in ah, Public Relation ah, Media in ah, Youth in ah, tua teng khempeuh pen i talent khempeuh pen Pasian in tua hong sawl ahi ve. Tua hi tak ciang ute naute tuni-in ah tha kong piak nop ah, i om omna thuman ni, citak ni. Tua hang mi hong kikhel pah ding hong hi tuan kei. Bla bla hong ci kei, hong kam tuam kei, khut hong lam kei ding hi tuan lo. Ahi hang thutheiten maw, thumuten maw, Seven Day Tabernacle tang mawk ci, na om omna uh ah khat bangin hong gen na. No Seven Day Tabernacle, na om omna uh ah US gam bup ah kizang thei pen hong sang ci ahi ve. Khut bet kei ding la hi sam lo. Ya ken bang ci a, good job ahi ding mah hi ve. Adventist i cih pen tua ding nuntakna hi zaw hi ve. Thuman lote a man a lak ding. Nungkal a Pa Thang Lek piak theih leh award khat bang pia nuam ka hi ve. A thugen khat man ka sak mahmah. Pasian ading nasepna cih pen, na siamna na theihna khat sum na lo a nasepna teng pen Pasian nasepna hi zaw ahi ve. Tuni-in ah Pasian in ah nang i siamna le kivakna tungtawnin ah tavuan nam khat ta hong pia ahi ve. Na zangkhia hiam? Na zekkhia hiam? Topa Jesuh Jerusalem lam a zuat takteh a gilkial ahih cianga khat veivei a dot huai naupangte dot hi. Pa bang hang Topa Jesuh a gilkial hiam cih, vantung mite numei maw pasal cih dan a. Tua pen Topa Jesuh a gilkial in ah theiphung a va zuat takteh a thei in na gah lo, na huhut. Pasian, Topa Jesuh samsia a kikap ahih ciang tua na si. Tua theikung in ah nang le kei lim lai hi. A gah in ah Pasian hong piak talent, na talent na siamna bang teng hiam? Tua teng na zat siam hiam? Tua Topa Jesu pen dena i Lai Siangtho bulphuh a, a neu pen tung nangawn na bawl pen kei tua hong bawl i ci pen tua a neu pen pen Topa Jesu ahi ve. Pasian hong piak na talent pen mite i hamphat theih nading, mite phattuam theih nadinga na bawl ciang tua na theigah kine ahi ve. Maw, kei pen Adventist a um mahmah in thupha zong bawl lo, thusia zong bawl lo. Tua pen theihut ahi ve. Mi tawh zong kisia lo, a pha zong bawl ngei lo. Halleluiah. A hut. Bang hang Pasian talent hong pia hi ven. Tua na talent gah nek theih kul hi, ute naute. Kei a tektek hong zui ka cihna zong kei. Ahi hang a lunggulh tawh kipawl i sep ding tam lua. Tun kei bang agent ba US bup phial ba phone kiset lada nong ahi ve. Ya ken ka hih sem del. Ka theih lote thu ngen Pasian lam hong lak hi lel. Tua mah banga i talent tekah hoihtakin ah na sem leng i pawlpi khangto dinga, tua in ah Pasian minthan lawh ding hi. Tua hi tak ciangin ah ute naute, dena i Lai Siangtho bulphuh mah bangin ah thumanna le cihtakna pen i omna khempeuh awh den ni. Tua khit tak ciangin ah Pasian hong piak talent khat i zat tak ciangin ah tua i zat tak, tua i zat talent pen Pasian vangliat nading le Pasian minthan nading zang ni. In tua hi manin ah tuni-in ah a diakin ah dena kong gensa mah bangin ah Public Relation Ministry sung pana Pasian i vangliatna omsa teng ahi ve. Tampi tak om, gen leng tam lo ding. A tawpna khat pan pang le a tawpna 20na zong om om tha le hi lai ding, a yang khatna tawh khawl ding i ciang hi maw. Tua hi-in ah tuni-in ah ei le ei kingaihsun ni. Pasian i hong piak ka talent bang hiam? Pasian i hong piak talent na theih, a thei nai lo teng khut lam ci leng zong la hi sang kei maw taw. A yang na theih nai kei leh aw Kha Siangtho tawh teng nai lo hi ci ei cih pen i i kiphawk ding. Bang hang? I nuntakna Pasian sungah i ki-ap takteh tua Kha Siangtho hong teng tak Kha Siangtho in Kha Siangtho deihna hong sawl hi ve. Tua tak ciang tua i talent hong theisak ta pen tua Kha Siangtho, oh, Pasian in kei tua hih munah kei hong zang hi. Kei ki-ap ning hi. Tua na talent na theih nai kei leh, oh, Sabbath ni, thukham nam 10, thukham nam 11 ahi zonga na zuih hanga na talent na muh nai kei leh, oh, Kha Siangtho tawh teng nai lo hi zaw ci. Cih pen i tel ding kisam mahmah. Ahi hang Kha Siangtho tawh a teng mi khat in a talent thei ahi ve. Kei pen Pasian talent hong pia in ah, sumkep talent tawh, mi huh talent tawh, tua khit ciang cih nemnum om lo. Pasian pia khat bek hi ziau. Khat bek, nih hong pia nemnum lo. Pa Kapi pen tun vaiba kong khah pen Friday nitak hun zang Pa Kapi. Zing ciang Sabbath school lesson Pa Kapi zong kipa. Sun hunpi sum hanthawn Pa Kapi. Ewe khangno hanthawn Pa Kapi. Hih teng pen Pa Kapi a vekpi a talent hi lo ahi ve. Ka talent khat bek, tua hi tak ciang i talent thei ni ute naute. I talent thei a tua i zat ding. Tua hi cianga i talent tek tawh i pawlpi sunga department te tawh kei bang cianga Pasian na ka sem thei ding ka talent hi lam hi cia i ki-ap ngiat ding tua thupi. Tua i sepna ding i ki-ap takteh dena ka gen. Kei i kipiakna tungtawna Pasian vangliatna mah, ei department pa Pasian vangliatna mu ding hi mawk hi ve. Tua hi tuninah ministry, public relation ministry tungtawna Pasian vangliatna ka muh teng khempeuh pen i vekpi i zakhop ding leh kei a dia zong kum ka tettan cih dia ka tam Mangten term ci pian khiukhiau inah in a bei di ta cia kei a dia annual report. Hih report zong i piak kul. I kipat cil ciang zong ki-ap kul. Program neih kul. Ngimna neih kul hi mawk ahi ve. Tua hi. Inah tua hi tak ciang tuninah i lungsimah Pasian hong piak talent bang hiam? Kei koi tak kipia ding ka hiam? Aw thei nai lo kei leh Topa ka talent hong musak in. Topa na Kha Siangtho ka nuntakna hong tengsak in, ka talent hong hilh in. Na lampi ah ka pai ding. Kei tu laitak ka ki-apna pen Topa ka kum tawm lai, ngalhat lai ka hih tak ciang hong zang in. Kei ka ki-apna hi ve. Nang nong piak talent hong zang in. Tua mana kei pawlkhatte dana a hia lamah kiciong ngiai lo in, kei pen Pasian nasem lo kiciong ngia. Mi nong nuihsan good, hong nuihsan good, no problem. Bang hang? Tulsa kong lal cihna ka ki-apna in bang hiam cih leh Topa, kal khat sungah nilang, kal lang pen ka leitung nasepna dinginah hong vaihawmsak in, kal lang pen nangmah na ka sepna ding hong vaihawmsak in, ci-a ka ki-ap ngiat ahi ve kei a dinga. Pasian zong hong sang inah leitung bup a company minthang mahmah, Zomite kineubawlna hi sam lo. Zomite tampi sepna eu na sem kha inah, first shift sem kha kei ciau, Thursday, Friday, Wednesday nilang bang sem in. Topa thupha tawh ka sep ding tampi tak om, kei ka lungdam lo. Khat veivei i zita in man lo kibuai. Ahi zong a kei bel ka khangno hun sungah na khat i tek na, ka khangno hun sung lai-a Pasian na ka sep loh ding cih duaiduai ding hi lo. Tu leh a ding hun om sem pah ziahziah ding ki-ap peuh. Halleluiah. Tua ci ni, a tawpna nih nang pai dek ta hi. Tua hi tak ciangin ah ute naute, ki-ap ni. Pasian sungah kipia ni. Thuman ni. Ka vanleng hawl lai. Inah hih pen bang a hong suang sese ka hi hiam cih leh, a nungah vante i muh takteh, hih innkangpite pen bang hangah US gam a kumpi innte pen sah inah a dangte apartment khong hi ci lo a le. A tomah a theih huai mahmah khat ah, justice is always exist ci mawk hi ve, US tenah. Thumanna pen a tawntungin a kip hi cinah inn kho mahmah a lam ek uh ahi ve. State capital khempeuh nen leu cin apartment dana om diaiduai om lo ahi ve. Kip mahmah, kho mahmah hi mawk ahi ve. Maw, kip mahmah, kho mahmah. A gei-a hiah vanleng hawlpa galkappa pen a mipa i pilna sangah a vanleng pen Navy galkapte vanleng hinah. Tua inah hih i bang na sa hiam cih leh, hih pen nesat a ngak US galkapte i tembaw tunga pai kai ve vua. A tembaw tawh helicopter koih. Hih pen bang hiam cih leh rescue helicopter kici. Buaina bang khat, nesat khat om nak leh amau i rescue helicopter tua a thau khawng zong a note kap sam lo ding kai cianga a thau mudawksak lo in. Ka cih nopna hiam cih, hih vanleng pen tua a thupi ka sak mahmah, galkap thawkaiten bang ci hiam, hih vanleng pen 24 ah ready sa om hi ci mawk ahi ve. Emergency case a omna le hong kisapna le hih vanleng pen kistart ah a kileng pah hi. Tua a nuai-ah na tampi teng kahna khempeuh a vekpi-a om sitset. Tua mah bangah tuni-in ah hih Noah lam hileh taklam banga ko nupa omna tua innkangpi pen thumanna tawh, cihtakna tawh i vekpi-a kip ding Adventist sungah. A gei a helicopter mah banga kisapna khat om nak leh Pasian hong piak talent tawh a baihsa om ding, 24 hour a baihsa om ding cih. Tua ka deihnapi pen hi. Tua hi tak ciangin ah i nuntakna tuni-in ah i ciah ma-in ah kingaihsun ni maw. Tu tanvei Pasian a ding bangzah sem khin ka hiam? Bangzah sem nai lo ka hiam? Ka talent thei nai lo ka hih leh ka talent bang hiam? Hi-in ah tuni ka thulu ding pen thumanna le cihtakna hi. I biak Topa Pasian in ah i nuntakna a zangkim thei ding le a nuntakpih thei ding le ama khuavak dangsak ding Topa Pasian thupha hong pia tek ta hen. Lungdam. Lungdam hang ei maw taw, Sydney lam bek hi lo a, Pasian kammal zong hoihtaka siam mahmah hong pulak thei a. Pasian thu la gen siam, Sydney lam la gen siam ahih cianga maw taw, hih banga pawlpi sungah i neih khak pen nakpi takin angtangpih hang, lungdam hang maw. I mailamah zong tuak vet lo ing cihna zong om lo e maw. Ahi hang tuak pahpah ing la ut sam lo hang e maw. Ahi hanga, i dam laiteng tuak vet lo ing ci-a amah khatna la om lo ahih cianga bang lo khat tuak kha zenzen leng ci-a lungmuang taka amah a ledi sa kengkenga na om den ahih cianga Pa Kap tungah nakpi takin lungdam ko sawn hang maw. Hi-in ah Pasian in a ngim a tup a sawmnate zong Topan thupha hong piaksak lai ta hen. Na tun, tuni Sabbath dawn hun a man hi ta hang na, zing cianga vai ing hong gen nop tutuam um leh hun awng hong hi tawng. For me, the business enterprise program is not just a job, it's my life. Visual Services and Oklahoma Department of Rehabilitation Services, 405-525. KFHU, KFHU HD Tulsa. This is Talk Radio 1170, a Griffin Communications.